Kiana po. Kiana Liz. Malati ma'am no? Malati po. Ha? Malati. Malate? Yung drop off mo. Malate? Opo, Adriatico. Wala. Wait lang kuya. Kiana Liz. Malate pala yan. Opo ma'am, Malati po yan. Sige ma'am, tapos mo na yun siya. Ayan. Ikaw ba nag-book ma'am? Oo. Ah, kala ko iba yung nag-book. Ma! Ay, nako. Kala ko naman Makati. Malati po. Hindi kasi kuya, first time ko pala. Ah, first time pumunta dito ma'am? Opo. Sige. Sige ma'am. Okay na po. Ngayon ka lang sumakay dito ma'am? Hindi ka sanay sumakay motor ma'am? Aray ko. Ay tayo dyan. Okay na ma'am? Hey.